Aj, selamu alejkum sarinenge, šukar rat sarinenge, oven saste so sien amencar, sar so dikhena, misafiri amenge jekh, me mora te vakerav iskreno, jekh but mirno, kulturno, tiho čhavo, ama pherdo tano imane, but prekrasno ma čhavo, so isi le čačipaske prekrasno glas, odova korkori dikhena o Fernando, amaro manglo phral. Fernando, selamu alejkum, o phral, šukar alan amenge ki emisija. Sasto, Ramiz, baši pokana, Allah te nagradinel te familija. Ov sasto so vikingjan ma ki ti emisija. Alhamdulillah, džanea korkori deka vakergjum tuke sar od prvi. Vakerava tuke pravilno, umorno sium, ama alhamdulillah, tuke ki sekoja rat, ekovaš džaba, o phral. Dove mange sasto. Eke me sar Ramizi, sar prle te vakerav, te opravdinav me publikake sebepi, Fernando, taro početak o Ramazani, pišinena mange, o Fernando. Ama eke, te opravdinav pe, čhavalen, o Fernando avdive te vakerav čorgjum le emisijake, soske asavko masek tano so ov isi le but nastapija, erati sine ki Francija ko Paris, avdive palo ručko, umorno, so hulilo kotar avioni zvoningja mange, znači, phralalen. Em keren amenge halali so i emisija erati so trebingja te ol, amen avdive kerela. Ama sepak, amaro phral tano akate. Fernando, džanea od početak sar ka ol interesantno te počmina, isto sar sarinencar. Te objasni mange tro ljubov. Tire prva čekorja sar počmingjan, te ove jekh, mora te vakera, jekh gudlo glaseskoro čhavo, em te bavine tu, ake, striktno hiljajenca. A podrika ka kera but poveke lafi. Tro početak. Ramiz, agjaar, znači, me koga počmingjum te džav ki džamija, na sine man odova te kerav ilahije, pošto tu džanea deka me avava tari jekh familija, tari koja, hem džanea mange na sine odova sar te kerav, te kerav, gelum ki džamija, znači, kerena sine ilahije o Iskenderi, selami dži leste, o Mehmeti, ola sine džemat, e me koga gelum ki džamija, znači, mo prvo nastap ki džamija so khuvgjum, ama ezani dingjum. Nane ma vrska, odma čhigjam o Severdžani hodža te dav ezani. Hem šungjam o Iskenderi, tu, vakerela, mangea li te ove mancar ki grupa? I me džanea sar hova be, soske me šunava lengiri ilahije. Hem akana potikno hem te ovav delo lendar, sar odova hova be mange, džanea sar maksumi ko. Da. I nesar lela man ki koja, ki grupa, hajde, počmingjum te vežbinav lencar, hajde, počmingjum te džav, džanea, hem tek, so tek, agjaar, hari, džanea, počmingjum lencar nastapija te džav, hem ka vakere odova, džanea, sar alo mange, subhanallah, sar suno. Me pak ka vakerav, o Allah te nagradinel Iskendere, ov tano sebepi. Znači, odova, o Allah odova so dela, našelela nikoj. Ama ki dunja mora neko te ol sebepi. O Iskenderi tano sebepi so me sum avdive so kerav ilahije. Kozom berš sine tu odova periodi? Ama mislinava deka sine ma dži ko 15 berš, tu 16. Samo so počmingjum odola, džanea, terne berša ki džamija kova, sar hova be. I koga vikingjam Iskenderi, šungjam sar giljava, vakerela, isi tu but šužo glaso, a me iskreno, ma, znači, mora te vakerav odova iskreno, me dikhava potikno sine giljavena, akala narodna gilja, džanea, sar merako. I koga vikingjam Iskenderi te giljavav ilahije kova, i sar hovavsalilum. Hem počmingjum te kerav jekh ilahija, duj ilahije, hem agjaar ačhilum. Selami dži ko Iskenderi, dži ko... Mašallah. A me te bičhavav jekh baro selami dži ko mo phral ko Cuki Records. Selam. Ov često, skoro stalno sledinela amari emisija, nek ol sasto, Allah te del le svako hajr. Fernando, tu momentalno živinea ki Šutka, neli? Šutka, ja. Dobro, te pučav tu nešto. Ajde. Abe, nane tu plani te seline tu avrijal ko ti Šutka? Pa te vakerav tuke stvarno, selingjum man, irangjum man sabale. Dobro, odova ine, na ine 24 sakja. Ja. 17, 18 sakja. Hem ni na sukjan, irangjan tu odma. Točno, amaro phral o Fernando, te vakerav tumen, erati cidingja avionski, sine le islamsko bijav ko Paris, ki Francija, ama avdive palo ručko resla ki Makedonija, odma zvoningja mange baši emisija. Te planja te seline tu, na, Fernando? Te vakerav tuke, Ramiz, sa so kergjum nešto ko životo, sa kergjum e Allahea. Elhamdulillah. Me pre te kerav nešto, phengjum: Ja Rab, ako dozvolimo nešto te kerav, ama tu odova ko odredingjan mange, elhamdulillah, ja Rab. Te vakerav tuke, to phral, sranso, na mangava agjaar, na nešto me, me sum but povrzimo e džamijaja. Jekh vakti te na džav ki džamija, me sar dirino sum. Mora te vakerav odova. Allah te del tu svako hajr. Mange na značinela, primer, te džav ko sranso, šaj te džav, primer, te kerav, te posetina me amalen, phralen, familija, te kerav sajgija, te dikha amen, te kera amen. Ama te živinav ko sranso, me našti zamislinav mo životo bizo džamija. Dobro, Fernando, tu sian muezini ki džamija? Vaja, ki džamija sum muezini, taro tikne. Ake te džanel i publika deka amaro phral Fernando tano muezini ki džamija. Mislinea deka odova so sian muezini, na cidela tu te dža avrijal. Halo ti ki šukar odote to. Džanea so tu, o problemi, dosta, ma to avda muezini. Me našti zamislinav mo životo bizo džamija ili bizo namazi. Mora te vakerav ki Evropa isi dini, na deka nane, elhamdulillah. Ama problemi so, sar, akana, nane sar, ate, primer, poslobodno, o phrala nekoj ko dini upre tane, elhamdulillah, šukar. Ama ne sar, nane odova sar akate. Me agjaar, Fernando, o Allah te del tu svako hajr, vallahi hava tuke sovli. Kote so bešava akate, pala mande, ni 100 metre, džamija. A tu korkori džanea, me čak slika isi ma ko tri džamija Habeši Bilal. Soske odote dikhava mo imani. Hem odoleske ma dava tu pravo sebepi o imani khere, hem akate. Pa ni o posti, Fernando. Sar so i khere, hem akate nane isto. Amende tano Meka, Meka. Panda so khuvea, ke amdi pašina džamija, osetinea te phene khugjam više tu ko dženeti, subhanallah. Agjaar, agjaar. Ake akana te obratina pe publikake, elhamdulillah, barilo da o broj tamamile. E Fernando džanena le gudle glasoskoro čhavo, iskreno vakerdo. Isi le odola mogućnostija te vakera, savi la gilavela, gilavela ko odova stili kerela la. Sebepi isi le odola, ama but džene na džanena kotar i savi familija avela. Phralalen, eke tumenge prilika, šunen šukar. Kova poteklo, koja familija o Fernando, Allah, ma čudinen tumen so isi le akava šužo glaso. Fernando, objasnine amenge tu, za da bi me ma te objasninav. Znači, mora te vakerav deka mo poteklo tano muzičarsko, mo dad tano pevači, o Bajčo, mo phral o Žanpoli tano pevači, mo braćete Muhamet Etemi, šaj džanena le sar ine purano pevači, odamna. Mislingjum nane te spomnine le. Mislingjum nane te spomnine me phrale Muhamete. Selami dži ko Muhameti. Selam. Sa te vakerav, ov džanena le sar ine, kozom sine ov manuš ko vrv. Ama elhamdulillah, Gospodar odova so ušta kerela hem, da, ov dela sa odova iskušenje, elhamdulillah. Hem agjaar slučingja pe leske. Da, da. Nakhljum leja da šukar but. Tuke o problemi tano so dikh ko sa adava šužo kerlo, me sijum iskreno, tu džanela i publika, me koga pučava nešto, znači, Slobodno, ti duša samo. Ko sa odova prekrasno kerlo, mora te vakera. Tu, znači, tire šuže krle odbiringjan te kere hilahije, akana ma svatin ma greška, a na odbiringjan neke te ove pejači. Soske tut ki familija si tut, ono pendžarde, soj tane sine legende. Ama eke odbiringjan akava. Halali te ovel tuke. Te vakerav tuke, but džene čudinge pe mange bašo akava, ama te vakerav tuke, normalno, ko tikne berša džanea sar irame. Sekole manuše isi le nešto te ostvaringel posebno. Tu džanea tu, amen angli tute barilem. Amen barilem hari javera manuša. Na dikhlem odova životo sar so dikhle javera, ama amen barilem e dinea, barilem, o Allah sine amencar, šaj na sine amen barvalipe, ama elhamdulillah sine amen mangipe. Allaheske sijam but zahvalno so angja amen ko akava, so barilem e dinea. Se te lav sine akana o dunjalučko, me na te ovav sine dži ko akava. A to tut nivo, ama ako nae tut, Gospodari tuja. Nae vredno. Upravo, milionja da te ovel tu. Ako nane tu mir ko kher, džabe kes. Elhamdulillah. Džabe, Fernando. Palata da te ovel tu. Ako nane tu, ako na posetingjan sekoja soba ki odoja palata, džabe, o šejtani so ovela peske. Fernando, irana amen ko islamsko hor Ehli Sunnet vel Džemat, soske tu agjaar da pendžarena tu, Fernando, Ehli Sunnet. I sorabotka sar sine amare phralencar, te vakere amenge. Vakerav tuke, znači, me paka vakerav selami dži ko Iskenderi, dži ko Mehmeti, dži ko Alija, dži ko Dejani, znači, amen barilem zaedno, halem, pilem, sukem, delingem hem o šukar hem o lošno. Mora te vakera deka na sine avi nesi prečka pomegju amende, znači, na khaja sine but šukar. Ama, elhamdulillah, nešto mangela o Gospodari te odredinel nešto, elhamdulillah, ov leske odredba sine akaja. Ama amen phralja siem, o Rejani, znači, mora te selam kerav e Rejani, ov tano delo taro Selami dži sarine. Pošto ov, leskiri želja sine, hem leske te ačhol, pako mangla te stvorinel sine odova grupa, sar so siem sine. Em amen naklem but, koga džaja sine upre ko stranco bijavencar, vakerav tuke selami dži ko Mehmeti, ov tano sebepi, amen koga džaja sine ko bijava Ramiz, haja maro, me čhava leske soko, mora ke ka vakerav javno, ango 154 džene. O Mehmeti isi le jekh ahlako, jekh ponašaj, javer sveto. Bak, mora te vakerav javno. Amen haja maro čhava leske soko, ko najbaro tato juli mesec, mange postinava. E, phenava, akava čhavo postinava. Palo duj trin dive ko bijav, pak čhava leske soko, pak postinava. A ov ikerela o suneti taro poslaniko, poredunike, to so postinela. Berša, a? Džana? Barem džane. Aha. Em, taro Mehmeti ačhilo man jekh suneti so kerava praksa pejgambereskiri, ov tano sebepi so me da kerava akani praksa pejgambereskiri. Poredunike. Elhamdulillah. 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 Tano jekh javer. Ade. Em, but Iskenderija di so naklem, Alija, isi amen but lučke, so te vakera. Postojnela li panda o islamsko hor Ehli Sunnet vel Džemat, Fernando? Normalno, odola členja so sine amen ki grupa, odola više nane amencar, ama taro odoja grupa sum samo me delo, momentalno. Okej. Adava mangljum te phenav, te pučav. Dobro. Fernando, kaste sian talebi tu, ili kaste sian sine talebi? Pa te vakerav tuke, amen sar tikne ki džamija, ko hodža, amaro hodža barilem, Ali Berat, selam dži leste. Amaro dejstvo taro tiknipe džanela le. Amare tabijatija so dikhela amen džanela, hem amen barilem angli leste, amen lea siem sine taro tiknipe, hem, sar te vakerav tuke, znači, leste učinaja, bijava lea, upre lea, ko stojana koga siem zaedno sovaja, hem primer, mora te vakerav tuke, me sium lea ki džamija da 24/7. Halilan, hem. Točno, selam. Točno. Alejkum selam, alejkum selam. Ake me da jekh te bičhalav jekh baro selami dži ko amaro šejh Ali Berat. Ama mora te vakerav tuke soske pučlum tu akava, Fernando, soske me sium asavko čhavo so manga, so sium iskreno. Bilo sar te pučav nekas, ama dava dokaz soske pučava le. Akava pučlum tu sebepi, a dikh so šukar objasningjan amenge iskreno. Znači tu dikhea Alija sar tiro učiteli, hem sian lesko talebi. Isi but, hem sine but talebi ko amaro šejh Ali Berat, so avdive tane daije ili hodžija ili nekoj bavinola pe so islamska horija. Mange nane jasno soske avdive koga pučav len kaste sian sine talebi, ni na mangena te phenen. Eke, odova čudina ma. A suviše javere manušencar te kere lafi baši amaro manglo hodža Ali Berat, kerena le lafi so gordost. Ama amen, džanea soj amende krivica. Amaro soj tano na džanea te cenina le, poveke cenina okova soj tano tugjo. Halilan ma. E akana, akaleske nek keren mange halali ako nekoj arakha pe ko akava so vakergjum, soske avdive so dikhaja ko socijalna mreže ili ko nesave džamije soj tane imamija ili daije, ola i tane sa o talebija kotar amaro šejh Ali Berat. Nek keren mange halali. Fernando, tuke, sar Fernando, koj pišinela tuke tekstija, isi tu striktno manuš so pišinela tekstija ili? Aja, mora te kerav selami dži ko mo šejh, ko mo manglo phral o Beni, Beni Šutka, Palestina, so kergji la, ja, džanena le selami. Aha, Palestina. I ov pišinela mange o tekstija, me mora te vakerav deka bizo leskoro sa mulo, bizo kalbi. Neko sa so, selami dži ko Beni, hem selami dži ko mo phral ko Nasmeri, so pišingja mange akava berš Tabuti. Ilahija. Selami dži leste, normalno, leja da so rabotinava veke, selami dži leste. E Benea, sar počingjum te kerav ilahija, znači, e Benea, o Iskenderi da pišinela mange sine tekstija, odova mora te vakerav. O Beni akana pišinela mange poveke, hem akava berš so pišingja mange samo o Nazmiri Tabuti. A o Beni pišingja tuke teksti akana ko neve ilahije? Pišingja mange, de, ava kere mo čhavo, hem pišingja mange e čhavenge. Allah te del le svako hajri, inšallah. Amin. Otpreme sine ova tekstenge, panda togaš koga iklilo ine Sami Jusuf, koga ine popularno, amen kera ine ilahija, ama ine le asavki godi. Album so ehli, kozom albumija tu sine tu so ehli sunet? Pa sine amen dosta, Rami, sine amen but, Allah te del dženeti, kako se verdžane, bari lem leste. Amin Allah. Džaja se taro 11 sabale, dži ko 12 rakjate, selami dži ki leskiri familija, angli amende, so te vakerav tuke, sajgija ko nivo, amen sar bešena, ote gilavaja sine ko studio, o sar džani sine jekh zlatno manuš, mora te vakerav selami dži leste, but nakhlem odole manuše. Allah dženeti te del, inšallah, teala, manuš so točno nakhagja ma amaro. A solo album sar Fernando Isak? Pa te vakerav tuke, korkori. Ramiz, korkori ka keraja sine, primer, amen koga siem sine i grupa, ka kera sine sarine po jekh ilahija, hem jekh keraja grupno, odova amenge sar tradicija, grupno te kera. Em akana, koga počingjum te ovav korkori, mukava sine po duj ilahije, po trin ilahije, ake akava berš muklum trin ilahije, hem isi man ko Rahman Kruezi, selami dži ko manglo kako, ko Rahman Kruezi, ko Rokedine, ko Rokan. Inšallah, mislinava da akava dive ka mukav odova spletilo, soske lendar kerava, sekova berš kerava ilahije, selami dži lende. Hem akava berš hari poviše ilahije muklum. Hem za razlika, inšallah, pa agjaar planirinaja ko berš, ko akava Ramazani, te mukav poveke ilahije. Ama tu zaslužine jekh solo album. Inšallah, inšallah. Album kera. Inšallah, inšallah. Allaheskere volja sa ovola. Tu isi tu pogotovo ilahije razna teme, razna, soske ki sekoj ilahija šaj te arakhel pe manušeske. A koja ilahija mislinea gradingja tri karijera te vakerav ili odole ilahija pe džarena e Fernando? Pa te vakerav tuke o prvo nastav mro tari ilahija, znači, pišingja mange o Iskenderi. Sar so alum ki dunjaja, mo dad sine čorolo. Odoja ilahija pišingja mange, odolaja, pa ikalgjum me odoja ilahija, kergjam album, Iskenderi kergja Ramazan, o Alija kergja ko dženeti. But odamna sine odo. Ja, odamna. A džana so ka ovel šukar te kera amenge odoja ilahija. Ako na sian umorno. Ajde, bismillah. Sar so alum ki dunjaja, mo dad sine čorolo, bizo hajbe, bizo pibe. Oven akate čhanin, izgleda pelo e phralestar o internet. Ama akate si. Ma ikloven, ma ikloven, oven akate si ke ka khol pale o phral, izgleda pelo internet. Problemi interneti, a normalno, odova i tano so phenela pe amare live sijam. Live sijam, nane niso problemi. Desinela pe, live sijam, stando phenav ke amare emisija džana live, na montirinena pe, nane, haliljan ma. Akate tano amaro. Ajde, mo phral, ako manglean ilahija. Sar so alum ki dunjaja, mo dad sine čorolo, Bizo hajbe, bizo pibe, gelo mange o tiknipe. O Devla, me sijum čorolo, džanava ka kera sabari. Allah man, isi man imani, kaj barvalo ko ahireti. But šužo karlo, subhanallah. Me stalno phena but gudlo, privlečljivo karlo. Isi tu but prekrasna komentara da, Fernando. Fernando, to phral mangela nešto te pučel tu. Bujrum, bujrum. Dikh akana. Eke erati, elhamdulillah, sian sine ko Paris, ki Francija. Ja. Avdive aljan tuke, pa but putuinea te vakera, po tvoje, ili tu mora te džane le odova soske odoja tani ti buti, dali mislinea deka akava tu so kerea, so bavinea tu te vakera, akale bukja, šaj te parvare familija? Dikh, iskreno mora te vakerav, o muslimani mora sekogaš te ovel iskreno. Mora te vakerav deka šaj te ove zadovolno za nekola bukja. Ama te kere familija, odova tano našti kere, pošto nane odola bijava sar so odola o muzičarja so bašalena, so kerena. Normalno, isi, elhamdulillah, ama to phral mora te vakerav tuke. Me harica sijum but zahvalno, ja, mo Gospodari, elhamdulillah, dalo. Me šaj te lav primer, but hari pare, ama me osetinava baro bereketi ko dova. Soske džangjum deka o Gospodar odova dela ma, elhamdulillah. Hem me nekogaš na vakergjum, lelum odorka, lelum odorka. Elhamdulillah, ja Rab. Elhamdulillah tuke soske nekas nane so te hal. Amen barlem odolea celo životo. Elhamdulillah, kana o Gospodar dingja amen te has, šaj nekas nane odova, elhamdulillah. Ama o problemi so džanea amare Roma koga, primer, mora te vakerav javno, ke šunena sa odola džene. Koga džaja ko muslimanska bijava, poveke to narodo vakerena, tumen ko anav e Allaheske džana. Nae so te roden pare. Amen nane so te rode pare, odova tano fakti. Ama mora te vakerav iskreno. Taro muzičara o hako platine. Mora te platine amaro da hako. Tačno. Tačno. Hajde. Elhamdulillah. Šukar odgovori, ja. Elhamdulillah, odova da, a me isto ka vakera, vakergjum le ko javera da emisije, e pejačengoro jekh bijav tumari celo sezona. Odova i tano. Mora te ovav iskreno. Nane so te vakera, ama hajri, inšallah. Apsolutno tano agjaar. Fernando, tu, dali sine tu suno nešto javer te ove? Džanava deka fudbaleske na kera, lafi tu sian jako igrač ko fudbal. Dali sine tu suno nešto javer te ove, pa eke Allah subhanahu ve teala biringja tu, dengja tu asavko prekrasno gudlo glaso te kera amenge ilahije. Suno te ov tu nešto javer. Soske džanea tikne, Fernando. Ejdija, piloti, advokati. Normalno, normalno. Dikh, Ramiz, mora te vakerav, me koga sum sine tikno, čače but mangum te ovav pevači, ama na ko ilahije. Mora te vakerav. Sar narodno. Da. Sine man odova soske mi familija poteklingja othare. Angli mande ko kher, kotar giljane tu sa giljavena. I mange odova, džanea sar ljubov giljajbaskoro, giljavala mo phral, džala ko bijava, mo dada, džanea sar, na primer, kozom giljavala, hem me agjaar mangum te giljavav sine, ama ake o Gospodari si dingja man, elhamdulillah, ja Rab, taro odova čhivgja man kaj so trebela. Elhamdulillah, Allaheske. Allah kas mangela, džanea so, koga Allah subhanahu ve teala ka dahlinel nekoj nešto te ovel odova, hem pišimo tano te ovel odova. Pučena o phralja kate, izvini, Fernando, mora harica e phraljencar te komunicirina. Na, na problem. Pučena o phralja o Real, so misline o Real akava berš? Pa izgleda ka dža akana ki liga na šampioni. Muhi, me mislinava deka e rat adžikerela pe 27-to rat. Agjaar, Fernando, ako na grešina? O hodža izvestingja, inšallah, ponedeljnik hem vtornik, tajsa amende. Tajsa amende, tajsa. Soske Evropa, amende rat. Soske jekh dive Evropa počingja poanglo amende. Amen jekh dive popalo. Amen 18. Ama hajr, inšallah. Fernando, tu sian sine ki umra. Tuku interesantno kola mi gjarca tu pišine, mi sar i osećaj koga prvo čekori, sar te kera, o prvo dikhibe. Sar osećaj? Ha, Ramiz, našti odova, sar te kera tuke, subhanallah bihamdi. Lafencar našti opišinela pe dodeka manuš na džala ote, ama pre te dža ki umra, sine amen jekh bijav ki Francija, me, Iskenderi, o Mehmeti, o Dejani, čhivgja reklama o Izeti te dža, džala pe ki umra, i Iskenderi vakerela, ka dža li ki umra, i me, ake javno ka vakera sar ne te šunen. Me na avava, phenava, me so akala pare mora te dža khere te pazarinav. Soske na kerela ma nikoj buti, i phenava, me mora te kinav. Phajbaske, pibaske, nane koj, nane man piko. I Iskenderi vakerela, ajde, vakerela, ti ka zvonina ko amare familije, ko amare kola. Hem sar o Gospodari kergja nasipi te džav ki umra, na džanava koga dikhlum ki Medina, o prvo, o dikhibe ote ki Medina, na džanava sar te vakera tuke. Hem koga restum ki Meka, phenava, ja Rab, avdive o čorolo Fernando alo ki tute so na sine le mogućnost alo. Hem elhamdulillah, Gospodareske, Allah kergja nasipi, mi dova prifatingja, mi najbari dova sine te džal mi romni mancar, te kerel lično, elhamdulillah, Gospodari iskušingja man čhavencar odova, džanena sar i mi ilahija so kergja. Hem me koga gelum ki Meka, phenava, ja Rab, tu odova so de, so de. Te avala kate, phenava, ka dozvoline li te avala kate mi romni hem te kerel dova, striktno bašo maksumi. Elhamdulillah, o Gospodari jekhe berš, bašo jekh berš dozvolingja mi romni mancar te avel ki Meka. Nane pošužo te dža tuke ki Meka, me pak vakerava. Na džanava, na od mojra, na kola, na deka nešto sum ko din, elhamdulillah, hem hari sum postrogo. Ama na hovavena ma javera od mojra. Mo odmor tano samo Meka, Medina. Javera od mojra mange na postojno. Odova i tano tu imani, tu imani kerela tuke odova umra. Elhamdulillah. So phenea odmor tuke, na važinela odmor tuke. Elhamdulillah. Phralalen, e Fernando, na deka isi le samo krlo, na deka, o Fernando namazdžija tano, postači tano, muezini da tano ki amari džamija, tuku Fernando, to phral te pučel tu, so mislinea po tvoje. Dali mislinea deka samo postea šaj te narekujna amen deka sijam muslimanja, Fernando? Samo postea. Ramiz, vakerela pe muslimani lafi. Na značinela, primer, isi amen islamska šartija pandž. Tu našti te kere samo postea, kola na kerea len. O muslimani sa o šukar dela kerela. Namazi koga avela, znači, celo dive postine. Celo dive postine, na primer, uštea ko 4 o sati, ko 5 te kvaš iftari. Na, znači, o posti tano te osetine o žed. Te dža te kldine o namazi, soske amen o Roma, keraja lafi akana na Roma, nego sarine, alejkum selam. Amen siem hari poviše aktivna Ramazaneske, mora te vakera. Ama mora, odova ka slikinav tuke palo Ramazani, ko sabah te dikhe samo kozom džene siem. A preku šov džene, efta. A džene koj avela ko sabah? Po 65 berš, 70 berš. Pure. Džana afen. A terne nane. Za razlika, ladžavo odova, ladžavo odova, normalno, o Allah delo rizki, ov delo bereket, elhamdulillah, ja Rab. Ama koga džane te ušta ko bukja sabale, mislinava deka šaj te ušta bašo Allaheske te kldina. Tu agjaar da džaja ki buti, kldina duj farzija. Tu ove po zaštita e Allaheskiri, mangea bereketi, kldina o sabah. Pandž džene, šov džene, 10 džene kerena taro kher buti, nisavo bereketi na osetinena ko pare. Na osetingja o slast taro sabah, na uštel te kldinel. Okolenge preporaka, ako so mangela te osetinel o bereketi, kldinel o sabah redovno, hem ka dikhen i promena taro Gospodari. Džanea so interesantno? Ke sum sine non stop ki džamija me e phralenca. So interesantno, koga avela o Ramazani, Fernando, džanea, siklilam sine amen ko redovno na namazija, ki džamija više bila, te ova jekh safi te ekvaš, ava ine da jekh puti ko duj safija, haljove ma. I koga avela ine o Ramazani, kova barvalipe, subhanallah. Ikindija, pandž šov safija, akšami, taravija ful, i subhanallah, zamislin, phena pa agjaar te ovel sako dive. Ma hajri, inšallah. Polok, polok, so phenela pe, sa ovola soske ka phenel tuke to phral. Fernando, mora te vakera, o islam amende ki Šutka dživdilo but. Odova but, a? Na sineja but, mo phral. Vallahi, ava tuke sovlija akana, kasea te šune tu ko lafi, te kere lafi, postinela, elhamdulillah, Allaheske. Haljove ma? Kozom džene, dikh, kova radost isi ma man so šunava ki Šutka ko kafičija na biknela pe alkohol. Akana Ramazaneske samo. Elhamdulillah. Šutka tani Meka. Vallahi, ma agjaar tani Meka. Me phena. Ramazaneske, elhamdulillah. Meka. Fernando, ka rodel tar to phral te vakere amenge jekh interesantno slučka, so ka pamtinela celo životo, džane, amen o Roma so desisalo akava, nikad nane te bistravi. Ama te povrzimi nešto, da jekh islamsko patuvanje, islamska nastapija, nešto. Amen koga džaja sine ko bijava, Ramiz, znači, i purani grupa keraja lafi. Koga vazdaja o zvučenje, me kerava ko džemski vazdava, džane, odova isi klipi o Raklo, ko džemski vazdava, me kerava na agjaar. Džane, vazdaja, o Alija zakačinela ma, dži Vidović ovde mange. Ake mišim si an tu akava. I tamo vazdava, tamo dikhena ma, ej, phena, ajde, ajde, ajde. A meni, phena, vazdava, samo agjaar bi phena. Me o tjesu musine na agjaar. Eke baro selami dži ko Alija kate tano. Džane, le, ke dikhel. Tamo vazdaja, pa me vazdava, tamo dikhena ma, u, phena, ačho ma vazdu kalo. A meni phena vazdava, tamo ko džemski kerava. Fernando, čitingjum jekh prekrasno komenti, posledno ilaija, posledno ilaija so kergjan čhavenge. Dali nekaske namenimi tani ili onakalo teksti? Ilaija. Ker mange Allah li so pučao tu akava pravo. Ilaija, znači, kaldi lično mange, mange kergjum ilaija. Znači, odeja tani mi slučka. Elhamdulillah so Gospodari me romnjaja iskušingja man, berša, so na amen maksami. Hem kergjum e beneske, mangava te kerav ilaija bašo čhave. Ova kerela ma, kerela. Ka mudare ma. Hem koga pišingja o teksti, hem rovela sine, hem pišinela. Hem me mora te vakerav javno, me gilagjum ko Reani ilaija, ko Reani svedoko tano. Znači, na sine man ola, te vakerav, sar emocije ili koga gilagjum la, ama koga gilagjum la, čače gilagjum la, ola sar andral dušaja. Kergjum spoti, ama mora te vakerav iskreno. Akana te mukav ko YouTube, našti mukav. Našti dikhav ma odova soske, dodeka kergjum ilaija mo spoti sine mange sar javeri ilaija so kerava. Ama akana te mukav ko YouTube te dikhav, našti izdržinav. Našti. Amin. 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 Selami dži ko mo phral ko. Inšallah. Amin, ja Rab. Me phenav e phralinge te keren dova sarine, soske Allah subhanehu ve teala ko na prifatingja jekheskiri dova, mri ka prifatinel nekaskiri, javereskiri, bilo kaskiri. Te molina Allah subhanehu ve teala amare phrale te del jekh evladi. Amin. Ko Nasmiri, znači, odova ilaija so kergjum Tabuti, pišingja la o Nasmiri, ke selami dži leste. Znači, amen kergjem akava ilaija okola berš. Hem mora te vakerav javno, te šunen sarine. O Nasmiri vakergja mange, znači, akava ilaija so ka gilavela tu, vakerela Fernando, vakerava tuke, znači, mora te ovel, ka ovel hiti. Hem me ko, ov bičhalgja mange o gilajbe, me gilagjum la i mora te vakerav javno, ov na očekungja deka agjaar te kera le o spoti, te ovel, znači, mora te falinav e Reane, selami dži ki leste, dingja maksimum so najviše, znači, mučingja pe dive rat, na sovela sine samo te ovel šukare. Ama ko ikalgja o spoti, me mislinava deka ikalgja ko mendani so te dikhen o narod. Znači, nane koj so na vakergja bašo spoti, a odova sa kergja le o Reani, Allah te nagradinel le pe familijaja, pe čhavencar. Selami dži ko Reani, dži ko Nasmiri, dži ko Marče, ko mo phral. Dži ko Sunijani, dži ko Alija, so sine delo, znači, non stop bešaja sine ki grupa, ovaja, ali ki grupa sine bešaja dži ko šov, dži ko efta, samo te završinen amare kola. Fernando, jekh phral, akava, o Mirsati, soske ov mo najredovno gledači. Pišingja, o spoti ko tabuti, ko save grobi, a gadžikane ili sine? Abe, Ramiz, amen koga gelem andre, znači, me šungjum sa manušencar, znači, našti te dža agjaar ko grobja, nane šansa, znači, isi but baro obezbeduvanje. I amen koga gelem, znači, amen gelem hari po upre, ama mora te vakerav tuke, znači, i jakh na dikhljola. Pobari temnica na dikhlum. Znači, buti. A o manuša vakerena, znači, upre te gelen ko tumaro rizik, znači, but džutjala epten. Akana keraja lafi, amen siem ko dini, ama o kalbi rakjate ko grobja, nane sar diveskoro, mora te vakera. Šudro šej. Slabonela. Slabonela. Alo, ve, znači, mora te vakera javno, o Rejani, džanari kozom darandilo. So snimingja, znači, edvaj, o Marče, posle koga gelo o Marče, hem o Rejani darandilo but, posle e Marče, a duj džene, a bola anglal džana, me pali lende džava, arakhava len. Mora te vakera, isi čhave so darandile da, ama dodeka džanea, hari snimingjem pola sat, ajete kursi, o Rejani kaj džala me pali leste, ajete kursi. Oja, ke o Rejani akate be na dikhlum le. Selam alejkum. Nek oven saste, mora te vakera. Fernando, džana so, sar te sporedina akava, sar zamislin jekh sap, dikhea le ki televizija, interesantno tuke, daldine te dikhe le. A o sap te dikhe le uza tute, sar ka ponašine tu? Šudro šej peske, šudro šej. Mora te vakerav, Ramiz, o Allah te nagradinel e Rejane, javno ka vakerav, ne šunen sarine. Sekoj na prifatinela rakjate te sniminel. Ha, znači, mora o Rejani, bizo lafi, znači, samo so phengjum leske, hem olma alo selami dži ko isto, dži ko Iseni, ko mo phral so sine, isto so pomožingja ma, so sine mancar, non stop, Allah te arakhel le, selami dži leste. Dži ki ulica me amala tari. Ama o Rejani pišingja tuke akate, ajeti kursi. A, tu, kaj, odoleske na darandi. Kaj o Rejani me pali leste, ajeti kursi. Ja. Fernando, te ačhav ko mo lafi, veke 42 minuti, ja sijam ki emisija, a me postavinava tuke o posledno pučibe, miro posledno pučibe, sar svako jekhe misafireske, o phral te pučel tu, dali pelam pišmani so sijan sine miro misafiri ki emisija? Na, Ramiz, Allah te arakhel te familijaja, znači, me pratinava te emisije, but šukare, razna pevači avena, razna manuša, znači, razna kolege, razna, dali hodža, dali doktori, nešto, dali kova. Ukova, ked gama, ked džanea me, vakergjum tuke od prvi deka si o moj zini hari bijavencar, verujna em, sar so restum, 10 minuti, a barem te sova, but sum umorno. Znači, me samo sar um taro aerodrom, direktno gelum ko Gilebe, avdive. Taro Gilebe, ko Gilebe, posle alum khere, moklum brtone, hem gelum ki džamija, osetingjum deka našti, više umorno, na džala o telo. Vallahi, telo tu sekova šukaripe so sum sine delo tari te emisija, o phral ko raspolaganje prema tuke akate, ko so ka kere, ačhava tuke uvek, o sasto but, vakerav tuke panda, no. Me pre te dav tu tire posledna lafija ki akaja emisija te obratine tu i publikake, ka molinav Allah subhanahu ve teala, sekoja dova tiri te ol prifatimi, inšallahu teala. Amin, amin. Tire palune lafija ki akaja emisija te obratine tu i publikake. Kerava selami sa, znači, bašo amare phralen, bašo phena, nek oven saste sar, me so potingjem mange bašo Ilahije, sekova manuš mi pišinela mange ko privat, mo phral, but šukar kergjan Ilahija, ama e čhavengeri Ilahija, mora te vakerav tuke, but džene pišingje mange privat, mo phral, vakerela, mangeri kergjan Ilahija, le molinava tuve. Kerela, berša mange mo čhave. I džanea odova, nane tu takati so te objasnine lenge. Kerava selami sarinenge, kerava selami dži ko Nazmiri, dži ko Rejani, so sine mancar, 24 efta, mora te vakerav. Znači, na sovola sine, Allah te del le sekova šukaripe. Selami dži sarinende, ki Morava, ki ulica, ki me amala, so sine ola da, non stop so pomožinena ma sine, ko Oja Nazmir, oja hodža. Nek oven saste. Selami dži sarinende, postojano selami dži ko Kašmare, o Tiknem, dži ki Gulizara, so mangava len but. Hem odova Ramislav, sasto so povikingjan ma ki emisija. Selami dži sarinende so selamin kergjan le tu, ama akana e hodžaskori komentari mora te čitinav. Ajde, Live, o tabuti te gilavi. Jekh tabuti me dikhava kaste on anen. O pani nangjaribasko kaske takjargen, kaske phravgen o kaburi, vakeren mange. Anen o bar me te dikhav, mo anav li pišingen. Bizo namazi me mulu, Muhammed so kergjum, vaj me so kergjum, sa me našavgjum, pišmani sijum. Bizo namazi me mulu, Muhammed so kergjum, vaj me so kergjum. Aman, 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 aman. Fernando, te ove mange sasto, panda jekh puti so sian miro misafiri, me kja čhava ko mo lafi, ker mange halali so zadržingjum tut, džanav pali emisija da isi tu obaveze. Selami dži sarinende, oven saste so sien sine amencar ko asavko prekrasno broj, so najhari na disaljum, soske but džene ko live, amen dikhaja amen okoja sabota koj ka ovel misafiri, kana avinav tumenge sreda. Fernando, te ove mange sasto. Selam alejkum, selam alejkum sarinende.